Horas bangso Batak. Horas ma di hamuna anak ni raja dohot boru ni raja. Di bagasan tingki on ro muse hami manjumpangi hamuna di ingananmuna. I ma na mamboan judul Pasahat Ulos Saput dohot Tujung. Di hamuna amang inang, di bagasan tingki on ro do hami muse mamboan konten adat habatakonta i. Na parjolo ma i tutu asa tanonangi ma taringot tu na pasahat ulos saput dohot ulos tujung. Tarsongon on ma panorangionna di hamuna amang inang. Molo masa ma na mate mangkar, ro do hulahula mamboan tujung dohot saput. Adong do tutu tolu macam cara mambahen tujung dohot saput. I ma na parjolo ma i, molo ama na mabalu i, tulang ni ama i ma mambahen tujungna. Jala parboru ma mambahen sibahen saputna ni ina na monding i. Na paduansa, molo ina do na mabalu i, parboru ma na mambahen tujung ni boruna na mabalu i. Jala tulang ni ama na monding ma na mambahen saput. Ragam di patoluna muse, molo ama na mabalu i, simatuana mambahen tujungna, jala tulang ni ina na monding i mambahen saputna. Tarsongon i ma di hamuna amang inang, partording di na pasahat saput dohot tujung. Ala sadalan do tong i, molo saput i ma tu na monding, molo tujung i ma na mangkabaluhon. Tauduti ma muse di hamuna amang inang, taringot tu na mate mangkar. Didok ma i ndang adong boanboanna ninna. Somalna tutu diulahon ma i di na pasahat ulos saput i dohot di na pasahat ulos tujung i, i ma di parnangkok ni mata ni ari. Tauduti ma muse di hamuna amang inang di na mandok hata, i ma pasahat tujung. Adong tolu tips naeng sibahenon nami tu hita molo taadopi di na pasahathon tujung. Na parjolo ma i tutu, hata patujolo, i ma mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, manang mandok mauliate tu Tuhanta parasi roha i, jala nidok ma punguan na marhapot ni roha. On ma hata patujolo molo masa di angka na mandok pasahathon hata tujung. Na paduasa, pasahat hata apulapul manang taringot tu partording ni na monding. Boi do didokkon, tung apala porsak do manang tung apala bernit do ditaon hamu tu na monding i, tu na mangkabaluhon i sitaononmuna i. Antong, tauduti ma muse di hamuna amang inang, tarsongon on ma cerita on hatana, i ma hata sian hulahula di tingki na mambahen tujung. Tarsongon on ma hatana. Hamu ito, dipaporsahon Tuhanta do tu hamu nuaeng sada sitaonon na dokdok. Huantusi hami do ito. Tung mansai borat do sitaonon on tu hamu, na songon udan na so hasaongan, songon alogo na so hapudian. Alai ingot hamu ma ito, ndada holan hamu mamorsan na dokdok i, dohot do nang hami hulahulamuna. I ma umbahen na ro hami nuaeng mandapothon hamu. tuson laho mambahen tujungmuna. Simbol ma manang tanda do on ito, paboahon tu hamu na adong do hami hulahulamuna na mangkaholongi hamu. Nuaeng pe ito, jalo hamu ma tujung on. Dung i ditujungkon ma ulos i tu atas ni simanjujung ni nasida, jala diuduti ma muse hatana. Jadi ale ito, songon tujung i naung ampe nuaeng di simanjujungmuna, songon i ma dohot holong ni rohanami dohot tangiangnami mandongani hamu dohot angka berenami i sudena. Angkup ni i, ingot hamu ma ito, hata ni Tuhanta do na mandok: Ahu do ama di angka na mabalu dohot di angka dakdanak na so marama. Jadi na mabalu na olo manjalo jala mangkaporseai hata i do, ndang porlu be mabiar manang ganggu di hangoluan siapari. Ai Tuhanta do silehon i sude. On pe ito, sai hipas ma angka berenami i, songon i nang hamu sai hipas-hipas sahat tu na sarimatua pature-ture nasida. Boti ma. Jala boi do tong tambaon laho pasahathon hata, i ma na pasahathon hata tujung i, angka na tarsurat di buku na badia i. Tarsongon on ma ponggol-ponggolanna. Na parjolo ma i Heber 10 ayat 23 tamba 35. Dung i 1 Petrus 5 dohot 7. Didok ma disi, tinggalhon hamu ma nasa holso ni rohamuna, ai Ibana do na mamorsahon i di hamuna. Jala didok do, Ahu do ama di angka ina na mabalu dohot di angka dakdanak na so marama. Tauduti ma muse di hamuna amang inang, dung nangkin i dipasahat tujung, dung mulak tutu sian udean, ingkon do tutu ungkapon tujung ni na mabalu i. Tarsongon on ma partordingna. Jugut ma ina na mabalu i rap dohot ianakhonna. Ro ma apala hulahulana mandapothon na mabalu i. Dung i diparade hian ma sagalas aek na tio dohot saotik boras. Mangkatai ma hulahulana i, didok ma: Hamu ito, adatna do i diaturhon angka ompunta sijolojolo tubu. Dung binahen tujung ni boru niba tutu, ingkon do ungkapon do i muse asa gok ulaon i. Jadi nuaeng nunga ro ahu mangungkap tujungmon di ho da ito. Dung i diungkap ma tujung i, laos dipainumhon ma saotik aek sian galas, jala didok ma: Ingot ma ito hata ni Tuhanta na mandok: Ahu do na mamugagi, alai laos ahu do na pamalumhon. On pe ito, dipamalum Tuhanta ma na hansit jala na bernit na ampe tu ibotongku di tingki on. Sai tiur ma pardalananmuna tu joloansa on, bahenon ni Amanta parasi roha i. Dung i disuaphon ma saotik aek tu simalolong nasida, jala didok ma: Tuhanta ma na mangapusi iluilu sian simalolong ni ibotongku. Dipadao ma tu joloan on surbot ni panaili sian itongku. Dipalaho Tuhanta ma angka na holom sian parnidaan ni ibotongku. Jala sai tiur ni ari ma berengon ni ibotongku tu joloan on lehonon ni amanta pardenggan basa i. Dung i disuaphon ma muse sahali nari tu bohi ni ina i jala didok, sai minar ma bohi ni ibotongku tu joloan on. Jala sai ro angka silas ni roha bahenon ni Tuhanta parasi roha i. Dung i dijomputhon ma saotik boras tolu hali tu simanjujung ni na mabalu i. Jala didok ma, sai pir ma tondim ito bahenon ni Tuhanta. Jala sai dilehon di ho hahipason dohot hagogoon patureture angka berenami on. Antong huujungi ma hatangku di bagasan tingki on. Dohononku ma hata umpasa, tinapu bulung siarum bahen uram ni porapora. Na hansit ito tibu ma malum, jala tibu ma ro angka silas ni roha. Eme sitambatua parlinggoman siborok. Dilehon Tuhanta ma di hamu tua, jala sai sude hamu sai diparorot. Boti ma di hamuna ibotongku. Dung salpu i tutu dilehon ma mangan ina na mabalu i, i ma dengke manang naung pinatupa ni hulahula i. Dung sun mangan tutu mandok hata apulapul dope angka tutur na adong dope disi. Dung i diampu na mabalu i ma manang wakilna molo tung ndang tolapna mandok hata mauliate. Dung i diujungi hulahula ma i muse marhite ende dohot tangiang. Dung i salpu ma marhehe na uli ma. Tarsongon i ma di hamuna amang inang partording di na pasahat hata tujung dohot di na mangungkap tujung. Pangantusion na sadalan do tong i molo ulos saput dohot tujung. Ai ibaen na adong do na monding, ibaen na gabe mardalan tong situjungon. I ma ulos saput tu na monding, molo na habaluhon dipasahat ma ulos tujung. Gabe ma jala horas di hamu raja panuturi. Molo tung pe hurang lobi di hami na gabe songon na hurang dimpos hubaen hami hatorangan ni na pasahat hata tujung sinangkin. Amang raja inang soripada, ramba naposo hami na tau tuturonmuna do hami saluhutna. Anggiat tutu adat habatakonta i marbungaran jala gabe marlestari di tongatonga ni portibi on. Horas ma di hita saluhutna, tabi ma sian hami na mangkatahon.